Zima groźna, mroźna, zła. Brrr, nam wszystkim zimno w zimę. Nawet na jeziorze kra w zimie łyka aspirynę. Wiosna? Wiosna to są kwiaty i z kowronków wielki chór. Wiosna, zimy to negatyw, najwiośniejsza z wszystkich pór. Lato za to, to namiętność. Dziki upał, skwar i żar. Wszystkim nam przyspiesza tętno. Słońce rzuca na nas czar. A na jesień słota, plucha, szelest szmery suchych liści. Jesień to wredna starucha, co młodym chce życie uprzykrzyć. Cztery pory, cztery światy, kalejdoskop, miszmasz, jarmark, serwowane nam na raty, dania w czterech różnych garnkach. Nie odkryję nowego lądu. Nawet kamieni już tak mało do nazwania, tras do oznaczenia, chyba że do serca i z powrotem. Za często skróty stają się najdłuższą drogą. Nie wymyślę nowych liter, które ułożą słowa powszednie. Jak chleb okażą się czerstwe. Nie pójdę do nieba po schodach modlitwy, za strome dla mnie, za śliskie, nawet latem skute lodem. Gdy patrzę na czas czekający na mnie w tym nieodkryciu, niewymyśleniu, niepójściu i słońce, które oświetla lądy, toruje drogi, głodnieje chlebem, lód topi ramionami blasku, powieki ciążą mi słono, a rozum puka w głowę, prosząc: otwórz. Umarł kot i pochowali go w szarym kartonowym pudełku po butach. Wykopali dół ciasny i niezbyt przytulny. Zasypali lepką ziemią dół i zapomnieli o istnieniu. Nie utulili do snu, nie pożegnali przed podróżą w nicość. Poszli, zbyt wrażliwi na obojętność, zbyt twardzi na łzę ciężką. Ludzie, na pół twarzy i serca. Umarł kot. Już nie ogrzeje suchych kątów ciepłym byciem. Nie będzie powiernikiem cudzych tajemnic i słuchaczem nieswoich historii. Byłeś puszystą, miękką chwilą dobra, spełnieniem dziecięcego marzenia, niepohamowanym odruchem wrażliwości. Byłeś zabawką, imiennym zakładnikiem tego domu, niewolnikiem ludzkiej wyższości, ale byłeś. Umarł kot. I co z tego? To tylko życie. Nagie i nudne. Ludzie biorą koty do domów, cieszą się i złoszczą, a gdy kot umiera, są smutni, jak po zgubieniu portfela. Ludzi ciężko oswoić. Są bardzo dzicy. Boją się bezinteresownej przyjaźni i nie ufają odruchom szczerości. Podobnie jak zwierzęta, boją się bezinteresownej przyjaźni i nie ufają odruchom szczerości. Podobnie jak nie wierzą kotu w to, że ich potrzebuje. Ale gdy uda się oswoić człowieka, kot jest bardzo szczęśliwy.
i człowiek także. Oswojony może uczyć się obcowania z drugim człowiekiem. Kot sam odchodzi. Udaje się na bezkresne ścieżki wolności mlekiem płynące. Umarł kot. Niech mu ziemia lekka będzie.